Mal, mal, mal mi di̱i̱t. Mal cɛ yɛ ner. Mal kɔn. Mal kɔn, mal kɔn. Wee ti naath cɛ yɛ ner. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Yɛ ner, welcome ji̱ ram mɔ. Welcome ji̱ ram kɛɛl mɔ. Ci ner, ber kɛ mal. Welcome, welcome. Welcome. Cɛ yɛ ner. Banɛ wɛ mɔ ku kɔrɔ cɔp lɛ. Ca bia liɛp kɛn na. Ɛn cɛ yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔ̱a̱rä rɔ kɛ naan diɔ̱k Kuoth kɛɛl. Welcome to Manuel diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn Isaac Ɔk Kiruac. Ɛn mal kɔn yɛn ɛ diaal gua̱n ɛ diaal dee kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn banɛ ti dueŋ thok nath kä thok nɛn ti nath kä Manuel diaal N4 TV. You all welcome. Gua̱n ɛ diaal ti yɛn thi̱n ciarɛ jɛ mi ciɛ jek ciarɛ mi ji̱ ram mi go̱o̱r wä bi Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ liɛŋ kä ti kɔn ɛ tuɔɔk. Kä ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi com biɛ ciɛɛr. Mi ciɛ jek biɛ ciɛɛr kɛ wä ba lɛ wä liŋ ɛ Nuɔ̱ɔ̱r di. Kɛ wä ti lat kɛ ti kɛ very important. Kä go̱o̱r wä banɛ kɛ liŋ kɔn diaal kɛɛl. Ɛn jɛ ɛn. Kui̱c ɛmɔ banɛ rɔɔdan ku cä yɛ ner yɛn ɛ ben South Sudan lul. Banɛ rɔɔdan ku gur kä lɛɛr kɛr kɛɛli. Ji̱ ram a bi ben ɔ bi nɛ cuɔp lɛɛr. Mi nhiam, ti rɛw ti lɛɛri ti very important. Ta kɔn kɛ dämandan journalist. Mi di̱i̱t mi ŋäc kɔnɛ. Mi ci lɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ lan mi di̱i̱t kɛ OBN. Kɛ OBN, Gatjiɛk Wäl, ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ tekɛ accident mi ci tuɔɔk kä jɛ. Ram kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci kɔn kam nhial kɛ thok nɛɛni ti naath. Kɛ kui̱c ɛmɔ, bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kä kɔn canɛ ram mi di̱i̱t canɛ jɛ lose. Kä community dan, amäni family bä, amäni wec, amäni Ethiopia. Kɛ ɣöö gua̱a̱n lätdɛ, lat mi di̱i̱t mi lätdɛ. Cɛ lat mi di̱i̱t lat ɛlɔ̱ŋ. Thok Nuɔ̱ɔ̱ri mi naan, thok naath ɛ la kuɛɛnɛ kä OBN. Ɛn ɛ very professional. Kɛ ɣöö nɔ, banɛ condolence banɛ lɛl family dɛ, community, amäni wec kɛɛliw, amäni Ethiopia. Ɛn jɛ ɛn kɛ ɣöö ci journalist kä dämandan kä gatdan, cɛ tekɛ accident mi ci tuɔɔk kä jɛ. Kä accident tuɔɔk rɛy caar jälɛ ci raan ben mi ciɛ ba piny. Ɛn jɛ, namɔ, jɛn ci tuɔɔk. Kä jɛ, kä canɛ jɛ nɛn kɔn diaal, ɛn ɣöö ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä Ethiopia. Kä dämandan mi journalist, mi gatdan mi gɔaa, mi la lät kɔn kä kuɔth thokdan kuɔth yɛ promote wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɔn diaal kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, banɛ jɛ par, kä banɛ jɛ, banɛ pal, banɛ Kuoth jiök ɛ ɣöö käp yiëëkä. Kä jɛ ram ɛmɔ mi ci nɔmɔ la̱t ɛ bä, bɛ lɛ wä jiäk. Ɛn jɛ ɛnɔ. Kɛ ɣɔw cɛ jiääk, ɣɔw ci naan rɔ nyiir. Ɣɔw ci naan rɔ nyiir. Yɛn ɛ diaal in te kä public, tin tɔ̱ɔ̱ŋ jɔc kä public, go̱o̱r ɣöö bi raar rɔ ti̱i̱t. Yɛn ɛ diaal in te kä public, go̱o̱r ɣöö bi raar rɔ ti̱i̱t. Kɛ ɣöö ji̱n, go̱o̱r ɣöö mi ji̱ ram mi jɔc kä public ni ciaŋ, go̱o̱r ɣöö bi thaap di bi ɛ mol. Ci bi lɛt la ɣöö kui̱ci min tuɔɔk. Ɛn jɛ, nɔmɔ jɛn ji̱ tuɔɔk kä dämandan ni Gatjiɛk Wäl, journalist kä OBN, kɛ thok nɛɛni ti naath, ɛmɛni thuk ti kɔ̱kiɛni. Ɛn jɛ. Mɛ dɔ̱diɛn. Te kɔn kɛ mɛ dɔ̱diɛn bä, mi cärä kɛ nɔmɔ, kä jɛn Ethiopia. Te kɔn kɛ nyimandan, mi journalist bä, mi la lɛt kä Gambela Got Talent Show. La lɛt kä Gambela Got Talent Show. Cɔalɛ Sunday. Sunday ŋäc kɔn ala kɔn a nɛn kä Gambɛla kɔ talent show kɛ jɛn zaman ɛ dan kɛɛliw. Mëë cɔŋ ci lat lɛ ben dɔŋ kuɛ̈ɛ̈, cɛ lɔ go̱o̱r kɛ lat kä Asosa. Wec cɔal Asosa. Wec cɔal Asosa mɔ ŋäc kɔn a liŋ kɔn a la ɣöö nɛ nɛy diaal a wä lät thi̱n mi ci la go̱o̱r wä bi wä lät. Ɛn jɛn cɛ lɛ wä go̱o̱r kɛ lat thi̱n, cɛ lɛ wä cieŋ ni jɛ. Gua̱a̱th ɛmɔ, cɛ lɛ wä tekɛ accident mi ci tuɔɔk, incident mi ci tuɔɔk wi̱ni. Kɛnɛ nyiemani ti kɔ̱kiɛni. Ci kɛn lɛ wä tekɛ rual kä ti kɔ̱kiɛni. Ca nyimandan ɛmɔ, ca ram mi ci yiëëdɛ ca bath. Kɛ nyiemani tɔ̱tɔ̱ kä Asosa. Nɔmɔ jɛn ci tuɔɔk kä Sunday. Nyimandan Sunday ɛn ŋäc kɔn. Ni la ruacɛ, jɛn nyamɛ la ruac kä Gambɛla kɔ talent show. Ɛn jɛn tɛmɛ ca ram mi ci yiëëdɛ cɛ jiɛn, ci yiëëdɛ bath. Kä bath ɛ nyiemani ti kɔ̱kiɛn bä, ti ciɛ bɛ maak cäŋ, ci kɛnɛ bɛ maak dhɔrɛ. Cikɛ kɔn tekɛ muckilɛ mi tɔt kɛ zaman ci wä, cua rialikä. And then ci muckilɛ jɛ continue. Mɛ jɛ continue bä, cikɛ kuɔ ben, cikɛ ben kɛ naŋ ŋuan cäŋ, ci kɛn raan ben a tɛk cäŋ, kä ci kɛn ɛ cu nyuak kɛn diaal. Ni ɣöö ram mi nyieny kɛ nɛ ŋuan, diɛw jɛ, cɛ ko̱r yɛn dee luäŋ, cɛ cua ram mi ci yiëëdɛ jiɛɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, a jɛn in dee lar ɣöö cɛ tuɔɔk ɛn ɔmɔ kä Asosa, kä Asosa ɛmɔ wä, go̱o̱rɛ ɣöö bi na wi̱diɛn luɔc thi̱n. Yɛn Nuääri diaal, go̱o̱rɛ bia Asosa ɛmɔ bia guic. Kɛ ɣöö ɛn Asosa ɛmɔ mɛ ci na wä thi̱n ɔ. Jɛn tëë ti ŋuan ti thi̱n. Täämɛ jɛn an cirɛ lɔ wä loc ala gua̱a̱ mɛ bɛc bɛc. Kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri in täämɛ. Cäŋ wäni ji̱n gua̱a̱ mi cuc wäni ji̱n kɛ riɛkdu thi̱n. La wa̱a̱ te ni riɛk wanɔ. Kɔn Nuääri, go̱o̱rɛ banɛ wi̱dan car. Banɛ car agɔaa. Ɣöö ji̱n cieŋ jiɛn ji̱n kɛ riɛk. Bi riɛk dɔ̱diɛn wä la̱t. Kɛ ɣöö ji̱ ram wäni ji̱ lät, wäni ji̱ lät, jiɛn ji̱n kɛ la̱t. La̱t mi ci ku cuuc gua̱a̱ i̱ cuuc thi̱n. Bi kulɛ wä wi̱i̱ rɔɔd i̱ go̱o̱r mi lätdi. Ma fi daayɛ diri riɛk wä la̱t. Kɛ ɣöö ji̱n wi̱i̱ kɛ cuɔ̱c. Kɔn go̱o̱rɛ ɣöö banɛ wi̱dan car agɔaa. Ɣöö bi ja̱ ŋäc ji̱ ɣöö mi go̱o̱ri ɛ lëŋu. Mi go̱o̱ri ɛ lëŋu. Ji̱n ci rɔ bi la wa̱a̱ go̱o̱ri riɛk. Kä te ni na kɛ rik. Kɛ ɣöö mɛ jiɛn naath ɛn täämɛ wä na jäl gua̱thni ti na naan kiɛ wä na go̱o̱r kɛ lät jiɛ wi̱i̱ gua̱a̱m mi ci rɔ lot. A jɛn ɣöö ji̱n, cuc na kä cuc ji̱. A jɛn kulɛ wä kä Asosa mɔ, a jɛn kulɛ wä gua̱a̱r dädiɛn ɔ, a jɛn kualɛ wä na Libya, a jɛn wä na rɛ yiër ɔ, rɛ dädiɛn bɛ lɛ wä muaar rɛ yiër, rɛ dädiɛn bɛ lɛ wä tekä sijin ki Libya ni tɔtɔ, rɛ dädiɛn, ɛn ti ŋuan, ti ŋuan, ti jiɛk ɛ naath, a cuɔ̱c ɛ te dhɔranɛ. Kui̱c ɛmɔ, a cuarɛ ja palɛ ruëëc ɛ ɣöö ji̱n mi ci jiɛɛn, ci rɔ, ci wä gua̱a̱m mi ci wä thi̱n, lam ni cuɔ̱c ɛ naan ɛ jiɛɛn thi̱n lam ɛ a caari. Ci walɛ ni macakɛli. Kɛ ɣöö macakɛli ca ji̱ wä nhök mɛn da̱a̱n ɛ lätdi. Kɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ wä gua̱a̱m ɔ, wi̱i̱ wä go̱o̱r mi naan ɛ di̱t tek, kä bi wä la̱t ni macakɛli. Ji̱n ci min go̱o̱ri ciɛ bi wä jek. Macakɛli bi kɛn wä pen, wä bi kɛ jek, bi kɛ jek. A kui̱c ɛmɔ, Asosa, ma cärɛ mi wänɛ na lät thi̱n, ala gua̱a̱r dee bä min tekɛ ram ɔ rɔɔdɛ wä lät kä kɛ tetdɛ. Which is good ɛ ɣöö dee na lät, kɛ ɣöö lät, ɛ jɛn ɛ kun a lät tëk kɛ jɛ. Yɛn mi cia wä gua̱a̱m ɔ, dee raan ci wä lät, lät ɛn rɔɔdɛ kä mɛ cɛ jek ɔ. Derɛ jɛ cuuc luäk rɔɔdɛ, kɛ jɛn ɛ kulɛ wä kɛ ji̱. Kä ɣöö bia kulɛ wä la̱t ni macakɛli, jɛn bɛ yɛ lɛli di täämɛ, bia la̱t bia luäŋ. Kä ciaŋ bia luäŋ. Wuni kɔn dhɔran yɛ dak. Dhɔran yɛ dak. Ɛn täämɛ lɛ yɛn a wä gua̱a̱m a ciek yɛn ɛ dak ni ti ci dak. Bɛ wä tuɔl bi wä nyieni yɛn, bɛ wä tuɔl bi wä rɔali yɛn, bɛ wä tuɔl bia wä la̱t ni ti cia kɛn, bɛ wä tuɔl la wä näk yɛn rɔ, bɛ wä tuɔl la. Ala wä yɛn a pär wi̱i̱ wä ŋu mi ci yɛn naŋ a gua̱a̱m. Nɔmɔ dee kɔn wi̱dan car thi̱n kɔn Nuääri, kɔn Nuääri in täämɛ stage te kɔn thi̱n ɛ stage mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Te kɔn kä gua̱a̱m mi bɛc. Te kɔn kä mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuääri. Ɛ ɣöö tha̱a̱ŋ kɔn diɛw ɛ ci kɛn ɛ guic. Ala ɣöö do̱r ɣöö jɛn mi cɛ wä tëëk ɛ riɛk kä bi la yɛr ɛ do̱r. Kɛn kɔn ɛ ni ŋa̱c ɛ gɔaa tɛ. Kɔn te kɔn rɛy riɛk mi di̱i̱t. Riɛk ɛmɛ mi te kä South Sudan cuarɛ cɔl mi tɔt. Ram mi guic ɛ mi tɔt ɛ täämɛ ji̱n mɛ den rɔɔdu ciɛ riɛk mi tɔt. Bɛ nyin kɔn diaal bɛ kɛ yar mi ci kɔn lät ɛ gɔaa. A yɛn ɛ kɔn ci jiɛɛn kɛ cuɔ̱c. Kɔn ti cia wä thi̱n dɔ. Please, ŋäcni jɛ ɣöö ji̱n wä lätni ni mi naan a go̱o̱ri. Cu wä lätni mashakil ni. Yɛn a täämɛ raan wa pär wi̱i̱ ɛn ɣöö jɛ ni jiɛɛn ɛ kɛ cuɔ̱c. Nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä Asosa. Jɛn ni canɛ jɛ nɛn kä media, kä mi ken yɛn nɛn kä media, kä biɛ liŋ kä news ɛ ti ɣöö ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä Asosa. Ɛn ciɛ ram mi dɔ̱ŋ bi lɛ wä lat ni tin kɔn in tuɔɔk, i̱ tuɔɔk ɛ di ciɛ lat ɛ nɔmɔ. Ciɛ lat ɛ ɣöö bä wä lat ni ɣöö cɛ tuɔɔk ɛ di ŋu ci tuɔɔk, ŋu ci tuɔɔk, no, ciɛ lat ɛ nɔmɔ. Bä lat ni ɣöö riɛk ci tuɔɔk, cɛ tuɔɔk. Ɛn puɔ̱nydɛ min tuɔɔk, tuɔɔk. Ba lɛ lat ɛ nɛn kɔn in responsible kɛ jɛ. Ɛn jɛ ɛn dee lat ni mi ci tuɔɔk kä Asosa ɣöö ci gaat nyiet ci kɛn mi jiääk ci kɛn a lat. Ci kɛn mi jiääk ci kɛn a lat, ci kɛn riɛk ci kɛn naŋ kä Asosa, ci kɛn a wä päl, ci kɛn a kui̱c, ci kɛn la wä lɛn rɔɔdiɛn kä riɛk ti ci kɛn kɛ dee lat. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn wuni la nɛ bum community dan ɛmɛ cɛ tɛɛ riɛk. Community dan cɛ tɛɛ riɛk, cuanɛ lat ni ɛn tɔ̱tɔ̱ ti ŋuanɛ tɔ̱ ti lat kɔn kɛ community dan ɛmɛ bɛ riɛk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n gaarɛ mi kuën kɔ ɣöö canɛ gɔ̱a̱r, ci kɔn gɔ̱a̱r. Canɛ buɔ̱k ni kuën. Canɛ ti diaal ŋa̱c. Wuni lɛ naath riɛw. Community ni la riɛw bi kɛn thil luɔt la tek thi̱n, tek thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ma ŋä gɔaa lɔ. Community ni la riɛw tek thi̱n. Ci kɛn riɛw ŋui̱ lakin ciandiɛn la jiäkä. Community yɛn dɔ̱ŋ nɛnɛ dɔ̱ŋ ca ya damage bɛ jiääk. Community dan tɛn jɛ tɛɛ riɛk. Mal dit ɛ ner, mal mi gɔaa, mal dit ma yɔgil. Ko Tut Col Sam Kenyatta, mal mi dit. Community dan jɛ tɛɛ riɛk gari. Go̱o̱rɛ wä banɛ wi̱dan car kɔn diaal. Mi ci kɔn wi̱dan car community ɛmɛ wuni cɛ tɛɛ riɛk. Lat kɔn ɛ cärä kɛ mɔŋ nɛnɛ riɛk ɛmɛ riɛk mi dit. Ken yɛn tha̱a̱ŋkun tek ro̱o̱l mi la ro̱o̱l lan mi kɔn ɛ yi wä ja̱ ro̱o̱li ci nɛ community ni ti ci rɛw ci nɛ kɛ nɛn ti yi̱ni kɛn wi̱c ca̱a̱ri kä jakä ja̱ yi̱c kɛ tet. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Wuni car ni wi̱dan a gɔaa. Mi ci kɔn wi̱dan car a gɔaa. Ɛn kacdan ɛ di̱i̱t ɛ bɛ kɛɛliw bɛ thuɔ̱k. Kacä di̱i̱t ɛ kɔn kɛɛliw ɛ di̱i̱t ɛ bɛ kɛɛliw bɛ thuɔ̱k ni baaŋ. Ɛ ken yɛn ɛ ku liŋ ŋun dɛŋ ɛ nɛ jɛ la tëë do̱r mi wi̱c ca̱r bɛ buɔ̱m ɛ thuk baaŋ ni. Mi la kɔn ɛ da̱c yäk ɛnɛ mɛ ɛ dɔ̱ŋ in tëëk thil in te rɛydɛ ken yɛn liŋ ŋun dɛŋ ɛ nɛ tëë do̱r mi wi̱c ca̱r mi bɛ buɔ̱m ɛ thuk baaŋ. Cia liŋ ken yɛn ɛ ŋa̱c ruac ɛmɔ. Kä mi ken kɔn rɔ thiec ɔ dee rac jɛ do̱r ɛmɛ mi bi buɔ̱m ni thuk baaŋ kɛn ti lät ɛ ti kiɛ do̱r ɔ diɛ. Can rɔ thiec kɛ jɛ. Mal mi gɔaa, bil nyaa. Ti lät kɔn kɛ dee buɔ̱m dan thuk baaŋ kɛ. Kolɛ kɔn mi ci kɔn mi benefit ɛ kɔn a lɛt. Malɛ, malɛ, malɛ. Jɛmɛ rɔw, mal mi gɔaa lɔ, mal mi gɔaa. La kɔn mi ci rɔɔdɛ bi lot la kɔn a lɛt. Mi bi buɔ̱m dan thuk baaŋ. Dee ŋun ɛŋɛ kulɛ kac i̱ di tëëkɛ do̱r mi wi̱c ca̱r mi bi buɔ̱m dan thuk baaŋ. Kä ti lɛt kɔn kɛ ti te ya buɔ̱m dan thuk baaŋ kɛn ni. Kɔn a go̱r ɔ banɛ car. Go̱r ɔ banɛ car duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw la car kɛ jɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r riɛk ɛmɛ. Ba lɛl i̱di. La wun mi cɔal i̱ Dɛŋka. Cɛ ca̱pdan cɛ jek. Ca̱pdan cɛ jek ku raan mɛ ca ca̱pdu jek ɔ. Mi ken yɛ loc a guɔ an ca̱pä ca jek i̱ ji̱ ken yɛ rialikä. Ci jɛ mal a luäŋi. Ca̱pdan cɛ jek. Kuɔn Dɛŋka ni pa̱nykiɛn ŋäc kɔn kɛ kɛn cikɛ ji̱ dhɔaar kɛl. Tëëkɛ Dɛŋka mi ta̱a̱ Alɛ Nil kɛ Dɛŋka mi ta̱a̱ Bar Gazal. Kɛn dee mɛ ci mi cɔal i̱ Alɛ Nil cɛ lät. Lät ni mi cɔal i̱ Jiɛŋ. Kɔn dee mɛ dee jek kɛn Dɛŋka ni kɔn dee tekä Jɔŋley. Kɛ dee tekä kä Malakal. Wä kɛ man ni kɛ Dɛŋka ni Warap. Dɛŋka ni Bar Gazal kɛ wä kɛn ni lät ni mi cɔal i̱ Jiɛŋ. Kɔn nɛy ti mɛ tekä kɛɛl cikɛ lät ca lät ɛn ɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, wut ɛ ɣal i̱ Jiɛŋ ja̱ŋ puɔ̱nydɛ cɛ ca̱pdan jek. Go̱rɛ banɛ ca̱pdɛ lɛ jek. Ɛn ɛmɔ, community dan wuni guɛcnɛ jɛ gɔaa. Community dan yɛ tekɛ liɔy mi cɔal i̱ liɔy. Ɛn ɛmɔ jɛn in dee lat. Ɛ mi dɔ̱diɛn mi la cɔal i̱ RSF ala Janjaweed. Janjaweed ca kɛ naŋ kä South Sudan. Ca ni jɛ liŋ kɔn diaal ɛn ɣöö Janjaweed ca kɛ naŋ kä South Sudan. Ca kɛ naŋ ti cuɔp ɛ 3000. Mi naŋ ɛ kɛ. Ala kɔn rɔɔdan ɛ thiec ɛŋu thia̱ŋ ɛ wec kɛ dec ɔ, ɛŋu mi thia̱ŋ ɛ wec kɛ dec ɔ? Ɛŋu thia̱ŋ ɛ wec kɛ dec ɔ, ɛŋu why? Cɛ mi te kä Bar Gazal cɛ nööŋ kɛ ɣöö gaatkiɛn ci kɛn kɛ rial kä Bar Gazal ci kɛn kɛ nööŋ. Ɛŋu cakɛ la wä nööŋ mäni ji̱ dɔaar ɔ kɛ ɣöö te ni kɛ ji̱ dɔaar ciɛ lɛ kɛ wec. Tëë ji̱ dɔaar dee wä nööŋ bi kɛn wec bi kɛn däwlä bä gaŋ. Mi ci kɔn mi banɛ ku ŋa̱c ɛ ɣöö South Sudan cɛ ku dan cɛ dan. Cɛ dan South Sudan thilɛ ji̱ dɔaar ti dee wä nööŋ ti rɛɛ bɔl ti dee ben gaŋ ɛ wec bä gaŋ. Nɔmɔ tëëkɛ thar. Thar ɛ jaathin. Liɛmnɛ jɛ mäth. Liɛmnɛ jɛ mäth banɛ thar ɛ banɛ jɛ ni. Kɛ ɣöö thilɛ mi dee thilɛ kɛnɛ mi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n daadu. Thilɛ jɛ kä ganun daadu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ di nɛɛri la ji̱ dɔaar. Wi̱c dɔ̱diɛn i̱ di kɛ wä nööŋ wi̱i̱du. Bikɛ bä lät wi̱i̱du. Ka̱n ɛmɛ nɛn. Kä South Sudan canɛ jɛ ŋa̱c ɛn tɛmɛ ci ca lo̱k international community. Ca lo̱k international community. International community ɛ South Sudan lo̱k. Cikɛ gaak ci lɔcdiɛn yɛ jiääk. Lɔcdiɛn yɛ jiääk kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɛn ma lɛɛdan ëë ca kɛ jiök bia rɔ̱dun ku rialikä kɛ jɛ ca bɛ yar ɛ Kiir. A Kiir jiök kɛ jɛ luɔ̱ny wun wiaa Riɛk Macar lo̱k kɛ jɛ. Thilɛ ram mi ken ruac kɛ kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n diaal thilɛ kuäär mi ken ruac kɛ jɛ. Jiök kɛ jɛ wurɛ, luɔ̱ny wurɛ mɛ bia mal bia luɔk gua̱a̱dɛ. Ma di kuɛɛr. Gɔndɔŋ kuɛɛr. Luɔ̱ny wurɛ mɛ bia mal bia luɔk gua̱a̱dɛ. Ci Kiir ɛ dämɛ liŋ. Thil ram mi ken ruac kɛ jɛ mɔ. United Nation, America, ŋu, Troika, ŋu, European Union, AU, la Africa Union, IGAD. Thilɛ raan mi ken ruac kɛ jɛ thilɛ jɛ. Ca thil mi liŋɛ. Ca thil mi liŋɛ ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n i̱ lɔcdiɛn jiääk ɛ täämɛ ci kɛn tetdiɛn ka̱m raar thi̱n. Ca tetdiɛn woc kä South Sudan ci kɛn wä nɔw. Ci nɛ tet a woc. Ɛn woc tet ɛn ɛmɛ mɛ ci South Sudan mɛ ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tetdiɛn woc kä South Sudan ɛ. Ɛ jɛn kulɛ däk ɣöö no̱o̱ŋ ɛmäni ji̱ dɔaar. Wek ɛ li̱m mäni ji̱ dɔaar nɛɛni ti la Janjaweed. Cɛ nyin kɛ wä nööŋ kɛ ŋɛɛcɛ ɣöö mi ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ŋɛɛny dee duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Tëëkɛ mi dee tuɔɔk. Intimal, fi intimal tëëkɛ ti dee tuɔɔk. Ŋäcɛ. Kɛ wec ɔ mɛtdan ka̱mɔ ni jɛ. Wec ɔ mɛtdan ka̱mɔ ni jɛ kɛ tëët kɛ support kä international community. Ciɛ wecdɛ mi no̱o̱ŋ kɛ buɔ̱m baaŋ ɛ thilɛ nɛy ti te thi̱n. Kualɛ support ni kɔn ɛ ni kɛ banɛ tekɛ wec. Kɛ kui̱c ɛmɔ, a täämɛ ci Kiir cɛ ben mi ci ruac liŋ. La̱rkɛ jɛ min dee wec naŋ nhiam cɛ jɛ go̱r. Jiökɛ jɛ dee nɛmɛn cɛ jɛ nhɔk. Ba jiök dee nɛmɛn cɛ jɛ nhɔk. Ci ŋuaŋ jɛ, ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n lar ɣöö nɛmɛ cɛ na gɛy. La̱tdɛ canɛ jɛ kui̱c. Ɛ täämɛ Canada cɛ ambassador cɛ naŋ, cɛ woc ɛ duundɛ naŋ. Ci America cɛ visa dɛ la visa dɛ min la la̱rɛ kä South Sudan cɛ naŋ kä Uganda. Cɛ naŋ kä Uganda. Cɛ thil visa mi ba la̱t kä Juba. Visa South Sudan ba wä la̱t kä Uganda, kä embassy kä Juba, kä Uganda. Ci Canada jɛ jiɛɛn. Tha̱a̱ŋ nath bä ka jiɛɛni. Mi jiɛɛn a jiɛɛn a rɛy, a ci kuram a ɣöth, kuram a ɣöth. Ɛŋu bi tuɔɔk rɛy wec ɛmɔ? Mi kɛn ɛ diaal ɛn tin buɔ̱m buɔ̱m kiɛ nɛn ɛn cuɔm tin la kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tin ŋäc ŋɔak kiɛ tin kun a la lueek kiɛ tin kun a la luäk. Kä jiɛɛn kɛ rɛy wec. Ɛŋu mi ci kɛn ɛ nɛn rɛy wec? Ɛŋu mi ci kɛn ɛ nɛn? Ma ba ram rɔɔdɛ, ba ram rɔɔdɛ, ma ba ram rɔɔdɛ rɛy wec ɔ. Kɛn nɛy tin dee na kulɛ luäk. Jiɛɛn kɛ bar kɛ rɔɔdiɛn. Ɛŋu ci tuɔɔk? Kɛ kui̱c ɛmɔ duɔɔrɛ thi̱n tëë mi jää rɔɔdɛ. Mi jää rɔɔdɛ. Ɛ jɛn ɣöö kɛn cikɛ wä kɔk kɛ mec kä Russia. Cikɛ wä kɔk kɛ mec kä Russia. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn South Sudan. Bi Russia bɛ kɛ luäk. Mɛ kiɛn bikɛ ben kɛ kinyɛ. Bikɛ ben kɛɛl kɛ mec Janjaweed. Ba kɛ nööŋ kɛɛl. Bi Janjaweed nyinkiɛn bɛ naŋ rɛydiɛn, kɛn Janjaweed ca kulɛ naŋ dum ni ti. Bi kɛn meckiɛn bɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. A tekɛ itifakiya kɛɛl kɛ ɣöö ci kɛn mec wä go̱r kä Russia. A ca kɛ wä luäk kɛɛl. Ɛn täämɛ ɛn South Sudan ɛ wa ca moc kɛ mi la cualɛ embargo. Ɛn täämɛ ca wä kɔk kɛ mec, ca wä moc kɛ mec ɛ Russia. Kɔn ɛ diaal la ji̱ tɛɛrɛ, ɛn kuanɛ wi̱dan, kuanɛ kap nhial, wä ca gɛy international community. International community in täämɛ cɛ rɔ woc kɛ rɔ rɛy wec. Kɛ kui̱c ɛmɔ something going on. Something mi kui̱c kɔnɛ is going on. A lɛŋu kiɛ a lɛŋu, ci raan ɛ dee lar ɣöö i̱ ŋu kɛnɛ ŋu. Lakin tëëkɛ mi something going on. Kɔmɛ jiɛn ɛ diaal naŋ ram ɛ wecdɛ, woc ram ɛ safara dɛ, woc ram ɛ ŋa̱didɛ, woc ram ɛ ŋudɛ, woc ram ɛ nɛ ŋu, mana wec ɛmɔ duɔɔr thi̱n. Ɛn jɛ ɛn. Ɛn ɛmɔ ɛ jɛn naan ci tuɔɔk kɛ kui̱ RSF in Juba. Ɛn jɛ ɛn. Russia bä cɛ kɛ luäk kɛ mec. Russia cɛ kɛ luäk kɛ mec ɛn mi la cɔal i̱ Janjaweed kɛnɛ South Sudan bɛ kɛ luäk kɛɛl. Meckiɛn bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kinyɛ. A jɛn kua nɛ ti lɛ naŋ kui̱ num li̱eek kua lɛ naŋ dup to̱ri ni bi kɛn meckiɛn ku la nööŋ jɔ yakɛ nööŋ kɛ bi kɛn kɛ bɛ naŋ, bi kɛn kɛ naŋ rɛy South Sudan. Ɛn ɛmɔ Sudan bä diɛw jɛ ɛn bä tɛm bä ŋa̱c thi̱n. Sudan, kuäär Sudan cɛ wä. Cɛ wä ni wazir difa duŋ Sudan cɛ wä duɔlɛ kɛ kɛn kɛ rɔ liŋ. Wazir difa duŋ Sudan cɛ wä kä Juba. Kɛn kɛ rɔ wä liŋ. La duɔlɛ ci kɛn wä duɔl ka rɔ wä liŋ ci wazir difa duŋ Sudan cɛ rɔ rit. Tɛmɛ, jɛn, tɛmɛ ni ɛn tɛmɛ. Tëë ti ŋuan di ci rɔ bi lot. Tëë ti ŋuan di bi jiɛk. Tëë ti ŋuan di ci bi wä gɔaa. Can kidɛ dee jiɔŋni kɔn ɛ ɣöö South Sudan at the moment bɛ wä jiäk ɛn tuɔɔk wä ni ɛn tɛmɛ ɛ wä wä nhiam. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɣöö rɛ ɣöö banɛ lär ɛ bum. Kɔn nɛy di cɔal i̱, kɔn nɛy di lo̱k kum wä jiäk ɛmɔ. Ɛn jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn bä, South Sudan Embassy kä Kä Kenya ca jɛ gäk. South Sudan Embassy kä Kenya ca jɛ gäk. Kɛ ɣöö jɛn ka̱n yio̱w kɛ ka̱n a yuɔr piny kɛ päth diɔ̱k. Päth diɔ̱k ka̱n yio̱w kɛ yuɔr piny. Ami la ga̱a̱k kɛ mëëdan ya kɔn gäk ŋuɛ thaar cu Malɔŋ kɛ wä ka̱m dhɔrɛ. Malɔŋ mi ci kac dɔɔr bä. Malɔŋ a wan. Mëëdan ya gäk ŋuɛ thaar in South Sudan Embassy kä Kenya. Cu Malɔŋ kɛ wä jiö bia la̱r ɛ dhɔrɛ. Malɔŋ bä yɛ kac dɔɔr bä ɛ rebel. Cuɛ kɛ lɛ wä ka̱m dhɔrɛ. Kualɛ mɛ nɛnɛ liŋ ŋu tɔ̱tɔ̱. Kɛ ti tëëdi kɛ tɔ̱tɔ̱. Cɔn kiɛ dɛn tɛmɛ ca nyɔk ɛ gak ka̱n yio̱w ɛ yuɔr piny ci gua̱n cieŋ wä ka yɛnɛ ba dhɔr ɛ gak. Ca nyɔk ɛ gak. Lakin jɛn ta̱a̱diɛn ɛmɔ mi la gakä. Ni ca kä gak la ka gakä kä nyinkiɛn embassy nikiɛn diaal la ka gakä. Canɛ kɔn nɛni kä Rom ɛn ŋu mëë ci kɔn tuɔɔk mëë ci gat gan. Ŋundɛ aŋa mɛ cɛ wät jal wi̱i̱ caar wi̱i̱. Ɛn jɛ ɛn mi la tuɔɔk kɛ thilɛ kɛ luɔt. Ca embassy diɛn duŋ Sudan, duŋ South Sudan ca gɛk kä Kenya kɛ kui̱ yio̱o̱ni ka̱n yio̱w ɛ yuɔr piny. Yio̱w mi lɛl kä Jubɛ Kiir ɔ ŋäcɛ luɔtdiɛ. Ɛn jɛ ɛn thilɛ ram mi käp bä kɛ yio̱w kä ŋotdɛ bä kua embassy ni kua kä gak. Ɛn jɛ ɛn. Ɛmɛ dɔ̱diɛn, ɛmɛ la cuali Gambɛl, Ethiopia. A yɛn ji̱ Gambɛl, Ethiopia. Te yɛn kɛ ti bä lat kɛ kui̱dun. Te yɛn kɛ ti bä lat kɛ kui̱dun. Yɛn ɛ dämɛ nɛɛn yɛ te yɛn ɛ kiw kiw thäŋ kuec jɔɔrɔm, thäŋ kuec jɔɔrɔm, thäŋ kuec jɔɔrɔm. Rɔam nyɛ kua̱r, rɔam nyɛ kua̱r. Rɔam nyɛ kua̱r ɛ jɛn rɔam ɛ dan wala rɔam dɔ̱diɛn. Mɛ guɛcɛ i̱ guɛcɛ i̱ dee ka̱m kuäär. La go̱o̱r yɛ lia̱a̱ mi dɔ̱diɛn mi di̱i̱t. Gaar yɛn, gaar wi̱dun ɛŋu mi te thi̱n i̱ gaar yɛn nɛy te tekä Gambɛl ɛ tɔ̱ gaar. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn yɛn kɛ yɛn siasi ni te yɛn mi ŋäc yɛn ɛ lät yɛn kumɛ Gambɛl kɛ yɛn citizen Ethiopia. Wi̱dun ɛŋu mi te thi̱n. Ɛn ɛ thäŋ kuëë mëë jiɛn ɛn ɛ mëë joc kɔn ɛn ɛ ci kɔn cɔl ɛ Kuoth ɛn ɛ ni. Ɛ Kuoth ŋu ka̱n cɔl ɛ dhal ca ji̱th cɔl ca Ŋundɛŋ cɔl thilɛ Kuoth mi ka̱n cɔl ɛn ɛ. Mëë cä lɛ nɛn ta̱a̱ te yɛn ri̱i̱r ri̱i̱r te ɣa̱l rɔam nyɛ kua̱rä. Kän ɛmɔ ciɛ dee la̱t bäri. Mi ci bäri lat ɛn täämɛ wa tha̱a̱ŋ kuec nööŋ ci wä ba yɛ kulɛ bä thuk ɛ näk ɛ gɔaa kɛ ŋäc yɛn mi la tha̱a̱ŋ kuec alɛ. Kɛ tha̱a̱ŋ kuec dee bäri dhil nhɔk ɛ puc i̱ bɛ ben. Dee bäri dhil yi̱k nhɔk ɛ puc i̱ bɛ ben. Ɛ bi kɛn ɛ la dee kɛn ɛ support kɛ wä ŋäc kɛn ɛ mi bi kɛn ɛ bɛ la̱t bi kɛn ɛ achieve kä nuɔ̱ɔ̱ri bi kɛn nuɔ̱ɔ̱ri wä nyɔk ɛ näk ɛ näk ɛ da̱ŋ. Yɛn cia thil naath ni nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan ɛ kɔn. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan ɛ tekɛ yiëk kä Ethiopia. Tin tuɔr ŋuan ɛ kɔn. Dee lɛ wä ben ni tha̱a̱ŋ kuëë mi ŋäc yɛn ɛ mëë cɛ kɔn la̱t ɛ thuɔ̱k ɛ naath tëë rɛɛdɛ. Gaar yɛn ji̱ Ethiopia gaar, gaar yɛn gaar lɛl la car yɛn ɛ yɛn kɛ yɛn citizen Ethiopia. Te yɛn kɛ diw ɛlɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋ kuëë raan mi dee nööŋ. Tha̱a̱ŋ kuëë jɔɔk rɔm mi dee kuany la kuäär ɛ puc mi cië wä nɛnɛ yɛn tëë mi dee wi̱i̱dun yɛn ji̱ Ethiopia. Kathɛ yɛn ji̱ Gambɛl. Nuɔ̱ɔ̱ri dee kä Gambɛl. Ɛ tha̱a̱ŋ kuëë dee yɛn ciötdɛ nööŋ ɛ puc ɛ bä yɛn a raan i̱ rɔam yɛ kua̱r. Ɛ jɛ rɔam ɛmɛ ci rɔam ɛ da̱a̱n. Ɛ can kidɛ tha̱a̱ŋ kuëë ciɛ wun mi dee mɔr kuany mi go̱o̱r yɛn i̱ li̱i̱ a kuany ɛ jɛ. Kɛ ɣöö dee ŋa̱c yɛn nööŋ ɛ bär. Ɛ barnamij bär ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö yɛn ruac yɛn kɛ wi̱c bär. Kua a kua nööŋ ba yɛ bä thuk ɛ näk. Kiɛ mɛ a na thuk ɛ näk tëë dee dee. Ŋu ciakɛ luɔt tuul luc jɔk mi go̱o̱r yɛ raan mi go̱o̱r yɛn wut cuɔm wut ɛ la läät cuɔm ŋu cia nööŋ kɛ luɔt tuul. Mi go̱o̱r yɛn raan. Ram mi cuɔm mi tekɛ lua̱ŋ mi la lua̱ŋ la̱t kɛ luɔt tuut kɔt ɛŋu ca nööŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ rɔamdun ɛmɔ ɛ gari ŋuäni mi dee la dee yɛn la go̱r bo̱o̱ dhaat bo̱o̱ dee la gɔaa ni bo̱o̱ dee yɛn ɛ nööŋ. Ɛ rɔam ɛmɔ ay rɔam ŋäc yɛn ta̱a̱ te jɛn rɔam puɔ̱nydɛ dhaat ɛn dɛl ɛn rɔam ŋäc yɛn ta̱a̱dɛ la luŋ duut ɛn rɔ gua̱a̱k kɛɛl ɛn ɛ ci bi yak kɛ cam ɛ bɛ kɛ thuk kɛ jɛn ta̱a̱dɛ kɛ rɔamdun ɛmɔ. Anyway, Tha̱a̱ŋ Kuey Jɔrɔm ciɛ ram mi dee nööŋ kuäärä. Ɛn mi go̱o̱r yɛn lia̱a̱. Mi go̱o̱r yɛn lia̱a̱ nööŋ yɛ kuäärä. Mi ci lia̱a̱ mi cɛ yɛ mi cia nhɔk ɣöö bia bɛ li̱w nööŋ ɛ Tha̱a̱ŋ Kuey. Juak nööŋ ɛ jɔk kuayɛ support ɛ bɛ ben. Kɛ ɣöö Tha̱a̱ŋ Kuey ciɛ mi dee kuany la kuäär. Ɛ jɛ ɛn. Ɛn ɛmɔ jɛn dee nyɔk ɛ lɛr yɛ. Ɛ mi dɔ̱diɛn ɛ duŋ culture. Ɛ la siasa nɔmɔ bee wä. Siasa ma lar jɛ mɔ i̱ ca bul dee i̱ ca buɔl kiɛ bul ɛ dan dee puɔt i̱ ca ci na dee i̱ cäŋ ram mi bän jɛ raar bä i̱ ca ci na bi raw. A luɔr ci yɛn ŋuni luɔr yɛn ji̱ Ethiopia mɔ cä lɛ kui̱cɛ. Kɛ yɛn ŋuni dhaat dua dil ki̱ni dhaat yɛn pa̱nykun ɣän dhaat ɣän ram mi pith rɛy kumä kä. Kɛ yɛn ŋuni a thol ci dee thieni yɛ yɛn kɛ yɛn ŋuni. Liŋ yɛn ɛ gɔaa kumä, kumä liŋ cia liŋ yɛn, liŋ yɛn ɛ pa̱nykun tini yɛn ɛ lɛt yɛn. A bi raan kua wä la̱t ɛ kä kumä cia liŋ ɛ gɔaa kumä. Community activity cakɛ mɛ pay lat. Cäŋ ni a bi̱i̱dä yɛ jiɔ ruac mɔ thuɔ̱k. Wi̱c mi thilɛ community activity ni lat thi̱n ɛ wec. Kä ŋuɔ thiath ni kun naŋ kä community activity. Ala wä kɛn nɛn kɔn tin tiɛ culture dan ca lɛl cäŋ yɛ ŋu ci yɛ a pɛk thi̱n ɔ. Kä cuɔ kulɛ jaŋ ni yɛ kä ja ba yɛ nhɔk. Mi wä yɛ liŋ ruac bäri kɛ wä ba kulɛ wän di ba nuääri nɛn la rɛwkɛ. Ciɛ jɛn duŋ bäri kɛ wä bi bäri kulɛ bäri lɛ kɛn a lo̱k jɔɔc nuääri. Kui̱ yɛn ɛn a wä ca bär ɛ tɛm. Yɛn i̱ cam ŋa a ca bär kɛ wä ŋäc kɛn ɛ bär ci kɛn mi cië mi naan mi mɛ luäŋ a läni. A bär min tekɛ cap ɛmɔ a la̱r yɛ. Ci yɛ nuääri. A ca bär ɛ ɣöö nɛnɛ mi wä yɛn wa ŋar bia jɔɔc ba yɛ nɛn ɛ nɛy diaal. Ko̱r kɛn ɣöö bi kɛn cap ɛmɔ kulɛ cäp. Bɛ kulɛ te cia jɔɔc. Kar yɛn kar yɛ ɣöö thil wuni ti cuɔm rɛydun ni kar. Wut in dee lat mi dee ruac wec lat. Kɛ thuɔ̱k kɛ ganun. Kä bi nɛɛku bi kɛ gaŋ cɛ cu thil. Kɛ ɣöö ya ŋa̱c Gatluak Ruɔ̱n cɛ dhal. Kɛ ɣöö Gatluak Ruɔ̱n ɛ bi mëëdan cärɛ mi derɛ luäŋ cɛ bäŋ pak. Cɛ thil raan kä yɛ ram mi com mi dee ruac la wut. Mi dee lar kɛ ganun ɛmɛnɛ ni kɛ ŋuɔ̱t ɛmɛnɛ kɛ ŋuɔ̱t ɛmɛnɛ ka ruac na kɛ ŋuɔ̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gambɛl ruac yɛn i̱ di thi̱n. A dee wä nɛnɛ ca bul ɛ da̱a̱n ɛ puɔt. I̱ cäŋ ram ɛ ben ɛ kuɔ la siasa ɛ ben ni̱n ɛmɔ yɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r la yɛn kɛ yɛn ŋuni dhaatu. Ni ɛn cä ga̱a̱c kɛ yɛ lɔ̱ŋ ɛ täämɛ dhaatu. Duundun ëë kumɛ kiɛ ŋa̱r i̱ yɛn. Ɛn wec mi ca bul puɔth thi̱n, wec mi ci na ŋa̱r thi̱n, wec mi thilɛ, wec mi wec a da̱k. Ni mëëdan ëë kual ɛ la̱t ɛ Gambɛl mëëdan bul ëë gɔaadan ca wecdun cɛ jakä ja bäk jɔɔc. Nɛy ti lɔcdiɛn wä jiääk tɔ̱ mi kɛ ji̱ South Sudan lɔcdiɛn wä jiääk tɔ̱ kiɛ kɛ bär ku yɛ lɛ ben wa̱a̱ mi kɛ ɣöö bi yɛn kulɛ jɔɔc rɛy wecdun. Kua yɛ lɛ ben wa̱a̱ mi kɛ ɣöö bia jɔɔc rɛy wecdun bi activity ni kun gɔw bikɛ jɔɔc kua yɛ lɛ ben wa̱a̱ mun ɛmɔ i̱ jiääk ɛ palɛ jɛ i̱ bɛ ŋu lɛl i̱ kɛn ɛ ŋu lɛl gaar ca yɛ mɛt. Ca yɛ mɛt gaar gua̱a̱r ɛ jɛn kulɛ a jɔacdun in dee yɛ kulɛ ja dee nyinkun gɔw kɛ jɛ. Mëë ca la̱t cäŋ yɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ Gambɛl ɛ kam nhial. Kä kanɛ nɛn tëë problem mi ci tuɔɔk thi̱n nɛ mi dee lo̱kä. Siasa ni kun bia wä naŋ kä nyin community. Siasa ni nyinkun bia wä naŋ kä nyin community. Ni kä nyin mään bä rɛw ni mään bä cikɛ wuni. Gaar yɛn ba yɛ lɛli gaar yɛn nɛy te kä Gambɛl ti gaar. Ŋu yɛn a moc kɛ lɔc in ɛ gaar yɛn gaar kä yɛn guɛc kɛ yɛ cier yɛn kɛ nuääri kä guɛc yɛ cier mi lät yɛn kä kumä kä guɛc kɛ yɛ cier mi dee yɛn community dun dee yɛn ɛ kam nhial kä cier mi dee yɛn community dun jakä ja bɛ ti gɔw la̱t. Ku yɛn ɛmɔ mi loc yɛn nɛɛkun piny, wä yɛn ɛmɔ loc yɛn nɛɛkun piny gaari. Ba yɛ lɛl i̱di gaari. Ɛn siasa nɔmɔ bee kä bär. Kɛnɛ ci South Sudan kɛ ŋɔ ca mëëdan ca lo̱k mëëdan mëë ca nɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri cakɛ go̱r bikɛ jɔɔc an ɛ gua̱a̱th ɛn täämɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri cakɛ go̱r gua̱a̱th bi lɔcdiɛn tɛth thi̱n ca nhɔk. Al go̱o̱r kɛn i̱ wala ka nɛn wi̱i̱ ni kɛn, wi̱i̱ ni kɛn, li̱w ni kɛn, wi̱i̱ ni kɛn, li̱w ni kɛn. Cɛ kɛ li̱w wanɔ, cikɛ wi̱i̱ wanɔ, ca nɛn kɛ cikɛ deet wanɔ, a jɛn go̱o̱r kɛ ba nɛn, cu mi ciɛ kɛ tɛth lɔaac jɛ dan. Ëë ca nɛn ɛ nɛy diaal ca yɛ go̱o̱r ba nɛn kä nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ ji̱n Gatluak Ruɔ̱n nɔmɔ dee riɛ nhɔk. Gatluak Ruɔ̱n duɔɔr mi cärɛ mi ci gɔ̱a̱r agɔaa kä ji̱n wut mi di̱i̱t mi ŋäc ŋɔak nɔmɔ dee riɛ nhɔk ji̱n. Kuɔla ciek ɛn kula ba̱r ɛnan dee jiök kɛ talimat ɔ ina ci ŋa̱r ɛn. Kiɛ kuɔla nɛy ti kɔn ɛn tëëdi kiɛ a bi̱i̱ kui̱ lɛ jiök ɔ. Kɛ nɛy la ŋa̱r, nɛy ti ŋa̱r kɛn kɛ ŋa̱r yɛn ti ŋa̱r kɛn bä puɔl kɛn i̱ bul yɛn thilɛ tathir mi ti thi̱n wala thilɛ nɛy ti nyiee kɛ dhaat. Garɛ nuɔ̱ɔ̱ri. South Sudan kɛnɛ Gambɛlɛ kɛ wi̱i̱ kɔn. Banɛ cu tekɛ ɛn ta̱a̱ ma thi̱n kɛn yɛ. Cär ji̱ Gambɛlɛ kɛ ji̱ South Sudan, cär ji̱ South Sudan kɛ ji̱ Gambɛlɛ. A ruacdun la ruac kɛ yɛ kɛ talifon ni kɛɛl inu. A jɛn dan no̱ŋ yɛ muc kɛl ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ruac yɛn kɛ talifon ni kä maar yɛn. Kɛ ɣöö ti lät ri South Sudan kɛnɛ yɛn ti lät ri Gambɛlɛ bä maar yɛ ram kɛnɛ gat nɛɛrɛ gat ŋukɛ dɛ gat ruacdɛ ŋa̱cɛ jɛ. Cia nan ɛlɔ ram kɛnɛ gat nɛɛrɛ kɛnɛ gat ruacdɛ gat gua̱n gat ŋukɛ dɛ gat malendɛ kɛn mɛn tin te kä tɔk South Sudan mɛn tin te kä Gambɛlɛ. A jɛn nuɛn ɣɔw mɛ. Nɔmɔ, jɛn naan dee lar ɣöö yɛn kuäär Gambɛl nyak ɣɔr wä ruac thi̱n. Nɔmɔ ci nɛ bi nhɔk kɔn Nuɔ̱ɔ̱r community. Bi nɛ gua̱c kɛ yɛ wi̱i̱ni diaal. Moc yɛn ɛmɔ wä lɛl inɔnɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r community dol diaal bi nɛ gua̱c kɛ yɛ. Ci nɛ yɛ bi support. A cäŋ a ram mi wä ben ŋäc yɛ mi wee jiɛɛn wee ro̱o̱l go̱n ca bi lor ca bi ben kä community. Mi wä yɛn community Nuɔ̱ɔ̱ri wä damic kä Ethiopia a cikɛ bi ŋa̱r. Kɔn nä nɛɛkɛ lua̱ŋ mi wä nɛy wä nɛn ji̱ ram ɛmɔ. Ci wä kä America wala ci wä Canada wala ci wä Australia wala ci wä Europe. Ci bi wä kä community. Ca ji̱ bi lor kä community kɛ wä ma lo̱k i̱ wä dee community ŋa̱r ɔ thilɛ ŋa̱r community mi ba mi dee la̱t ɛ kui̱du kä wal dee ji̱ lor. Kɔ yi̱ yɛn gɔɔy community ŋäc. Community thilɛ muc kɛlɛ, community ɛ cieŋ. Community kɛ ji̱ cieŋ, yɛn ji̱ cieŋ ɔmɔ bi yɛn nyin ku la̱t. Ca yɛ dee wa lial kɛ bär kɛnɛ ja̱a̱ŋ i̱ kɛ wä bi dhɔn wä rɔ kulɛ da̱k. Kɔn te nɛ raar te nɛ kɛ lua̱ŋ, te nɛ kɛ lua̱ŋ. Cuarɛ nɛ guic baaŋ te nɛ kɛ lua̱ŋ. Ŋäc yɛn ɛ ro̱l kɛ wa jɛn te lua̱ŋ thi̱n kɛɛliwɔ. Ram mi kap wi̱cdɛ nhial kɔn nɛ te ro̱l kɛ wa te nɛ kɛ lua̱ŋ. Lua̱ŋ ɛ tekɛ kɛ wa ɛ jakä nɛ. Cäŋ ni ji̱ raan te min yuɔk nyuun ɔ mi nɛ mi muɔ̱n ɛ i̱ macakɛl ɛn i̱ muɔ̱n macakɛl i̱ kɛ ruëëc ɛ ti̱i̱ thi̱n ɔ. Dee nɛ i̱ muɔ̱n macakɛl i̱ kɛ gua̱a̱ ni ɛ ruëëcdu nɔmɔ dee nɛ yar kɔn nɛ raar ti mi ci nɛ rɔ rial kä kui̱du dee nɛ ruëëcdu yar. Anɛ ku liŋ agɔaa pucä amɛ rɛy a liŋ agɔaa. I̱ ca Nuɔ̱ɔ̱r community ya pen ŋa̱r kä Ethiopia. A liɛŋ agɔaa bä liŋ ji̱th agɔaa la thuɔ̱k, la thuɔ̱k, la thuɔ̱k. Kɛnɛ lɛn ɛmɛ tɔ bä ciötkiɛn go̱o̱rä bäkɛ ŋa̱c kɛ ɣöö gua̱a̱. Gua̱a̱th dee kɛn kulɛ wä wee tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti wä kɛ thi̱n ɔ a ba raan nɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kulɛ lar mɛ dee wä go̱o̱rɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ko cäpɛ yɛn ka nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ ca yɛ com a bäärkun kɛnɛ ja̱a̱ŋkun. Ko ŋa̱r ëëdan cɛ lɔc nɛn ŋuan cɛ wä ɣäp, cɛ lɔc bär cɛ ɣäp, cɛ lɔc ja̱a̱n cɛ ɣäp. Ko ci nuɔ̱ɔ̱ri wä tëk kä Gambɛlɛ. Ko nuɔ̱ɔ̱ri ci wä tëk kä Gambɛlɛ cikɛ lɛ jɔɔc cä rɛ kɛ naath. Ji̱ ram ɛmɔ yɛn ɛ tɔ̱ bi nɛ yɛ jek. Kɔn ji̱ raar ŋäc yɛn ɛ bä kɔn te nɛ kä democracy country. Thilɛ nɛ riɛk cäŋɛ mi tɔt. Mi tëëkɛ ram mi ku na humiliate kiɛ ku discrimination lat kiɛ ku community ku yɛ torturing. Te na kɛ luaŋ dee na lät ɛ puɔ̱nydɛ. A kua̱ mi liŋ a gɔaa, a kua̱ liŋ a gɔaa ni ɣöö nɛnɛ i̱ nuääri ca kɛ pen ŋa̱r. I̱ cäŋɛ ni bul ɛ wa mi bi̱i̱ raar i̱ ci na bi ŋa̱r, i̱ cäŋɛ ni ŋu ci na ŋa̱r. Bia luɔt ɛ kulɛ lat ɛ gɔaa min ci ŋa̱r kɛ naath ɛ lɛ ŋu. Min ci ŋa̱r kɛ naath lɛ ŋu bi nɛ yɛ thiec yɛn kua̱r, bi nɛ yɛ thiec kɔn community, kɔn nuäär community bi nɛ yɛ thiec worldwide. Bi nɛ yɛ thiec min ci ŋa̱r kɛ naath lɛ ŋu. Bia la̱t nɛ. Kɛ kɔn nɛ kɛ lua̱ŋ worldwide ɣöö dee nɛy yɛ go̱o̱rɛ gɔaa yɛn ɛ tɔ̱ ɣöö mɛ bia go̱o̱rɛ nuäär mɔ. Bi nɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ji̱n ŋɔ. Ji̱n ram mɔ ku nuääri cuɔt piny ɛ kiɛ go̱o̱r ɣöö ci nuääri bia na. La ruacdun mɔ ci nɛ lo̱k. Ci nɛ lo̱k kɔn nuäär community worldwide ci nɛ lo̱k, ci nɛ rɔ jak. Nuäär community ciɛ party. A community. A community. Thilɛ siasa mi te thi̱n. Ŋa̱rkɛ ce̱tkɛ mi la gaatdɛ ŋa̱r män, ŋa̱r thilɛ mi go̱o̱r siasa thi̱n. Ji̱n Gatluak Ruɔ̱n ŋäc jiɛ mëëdan kuany yɛn i̱ cikɛ wec mi ci da̱k. Yɛn ca yɛ da̱k kuany yɛ kɛ kɔm nuääri. I̱ yɔw bi raan wä luɔ̱ny rɔɔdɛ nuääri. Ku dääkdun la ŋu kɛ nɛy ti tekɛ kiir kɛɛl. Dääkdun ŋu yɛn ɛ tɔ̱ ti tekɛ Gambɛlɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ ɣän mi bä la̱r yɛ. Ala community nuäärä, a community nuäärä. Ŋa̱rkɛ thilɛ tathir. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ siasa mi naŋkɛ thi̱n. Thilɛ siasa mi naŋkɛ kä nuäär community. Ɛ bi Anyuak ni kulɛ ŋa̱r ɣän kiɛ cikɛ bi ŋa̱r. Ku Bär lɛ ŋa̱r ɣän, Bär bi kulɛ ŋa̱r ɣän kiɛ cikɛ bi ŋa̱r. Bi nɛ, namɔ la̱tdɛ jɛ lakin kɔn nuäär community worldwide bi nɛ ruacdu ri̱t. Bi nɛ ruacdu ri̱t. Ya jamaa, ɛ kɛnɛ kɔn dee pek thi̱n. Bi Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn, ɛn ruac ɛmɔ, banɛ jɛ follow up. Banɛ jɛ follow up kɔn diaal. Ɛn ɣöö ɛ siasa mi bä wänith. Siasa mi pen community ŋa̱r. Ɛ siasa mi bäni. Bɛ wänith ɛ siasa nɔ. Community gul. Community ɛ normal thilɛ mi te thi̱n. Siasa ni kun kɛ go̱o̱l cuarɛ. Siasa kun cuarɛ naŋ community. Anyway, thank you. Thank you. Yɛn ɛ ti di ci ta̱a̱m ɛ naŋ ɛ kɛɛl ɛ Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn gua̱th diaal ɛ kɔn thi̱n.